Pukana! Kia ora e te iwi, ko Davina tōku ingoa, 17 ōku pakeke, nō Te Tairāwhiti ahau. Ko ahau te kaitātaki wahine mō te rōpū kapa haka o Te Maurea Whiritoi. Kei te whakareri mātou mō ngā whakataetae ā-rohe o Tainui waka. Ū tonu mai kia kite i ngā piki me ngā heke ki runga i tēnei haerenga. Ko te maurea whiritoi hei rautaurima. Ko te maurea whiritoi te ingoa o tō mātou rōpū kapa haka. Ko te maurea he kupu whakarite mō ngā tama nō te kura tuarua o ngā tama tāne o Kirikiriroa. Ko te whiritoi, e rua ōna tikanga, ā, tētehi he kupu whakarite mō ngā tamāhine o Kirikiriroa, otirā, koirā te kupu me te tuitui i ngā kura e rua. Ā, ko Divina tō mātou kaitātaki wahine, ā, he wahine toa ia ki ēnei momo mahi, ā, he tauira pai mō ngā kai, kaihaka hoki, nō reira, ā, tēnei rā te tuku atu i ngā mihi ki a ia, whakapau kaha nei i ngā taonga kuia koro mā. Kua roa te wā ahau e mahi kapa haka ana mai te tīmatanga o te kura. Ko ngā mea pai ki ahau ki roto i Te Maurea Whiritoi, ko te whakawhanaungatanga, te awhina o ngā mātua, te tū ki te taha o aku hoa, ngā kai, me te kaha hāpai o ngā kaiako haka a Toti rawa ko Frankie. I te pō nei i whakaharatau mātou i ngā waiata, te waiata tira me te whakawātea. Aue aue te aroha e mau kino nei Ki nga tauira kei nga kura o Ka parakitihi ana mātou ki konei ki te kura tuarua o ngā taitamāhine o Kirikiriroa. Kua waru wiki mātou e parakitihi ana. E rua ngā wiki kei te toi kia tū mātou ki te whakataetae ā-rohe o Tainui waka. I tēnei wā e maha ana ngā purerehua ki roto i a au, engari ki ōku nei whakaaro kia eke. I whakairo kia mau te ringa. Kotahi te wiki kei te toi, ka reira tonu ngā purerehua ki roto i a au. He āhua āwangawanga au mō te tū, engari kua puku mahi katoa mātou, ākuanei ka kite i ngā hua. Me pēwhea kē atu e kapi te hui kōrero ki te iti kupu, ko te wai aroha he tītīrau mahara e. I te mea he tau hou te nuinga o mātou ki tēnei mahi a te kapa haka, ka parakitihi mātou i ngā waiata katoa, mai i te waiata tira, ki te whakaeke, te mōteatea, te waiata ā-ringa, te poi, te haka me te whakawātea. Engari ko te mea matua māku kia whakahua i aku kupu kia tika. He taumaha te mahi o te kaitātaki, engari he pai i te mea Kei a rātou tōku tuara. Ko ngā rōpū i roto i tēnei whakataetae, ko ngā kapa pērā i a Rākau Mangamanga me Ngā Taiātea Wharekura, kei reira te taumata hei whakaarotanga mō mātou. E tohe te rā. Whakarehu iho ki tō rua areare, ka tere te karohirohi. koutou e te iwi, kua tae te wā kia tū pakari ana mātou ki runga i te atamira. Hīkaka ana te wairua, harikoa ana te ngākau. Me tū pakari mātou, nā te mea kei a mātou tēnei whenua, kua tae mātou ki te mura o te ahi. Oh my God, te pakipaki, te maurea, whiritoi! Katahi anō mātou kua whakawātea i te atamira. Ki ōku nei whakaaro i tū pakari, i tū maia mātou. Ko te tūmanako kia haere mātou ki ngā whakataetae ā-motu. Engari, ko te mea nui, he whānau kotahi mātou a Te Maurea Whiritoi, nā reira, kia ora e te iwi, e mātaki ana mātou.